Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Kadu kavi phanta kardom pa jil iglo nilihin pen na pen ke pini nangli tuma phan kero pikang tung ke lahen lo nangli tum sami nili video lang no dak duk sami nangli tum nili video na kilang pi pot cheropal pik lo la pen ke la son si cherap sroi nangli tum sami nili phan sami nang cherap dun tha la pen ke nili sami nangli tuma phan nang cherap dun po nangli tum sami nangli mithang YouTube channel do pulote nili fan sami nang sir ignore nili sami nangli tuma phan nang support bo la pen nang sir pi igji la pen ke nangli tum sami nangli jelpo tuma phan nili channel sami nili link sami sir ikha la pen ke cherap sroi na la pen ke son si ili ke kalbi hijana pasi la pulia cherap sroi nangli tum sami nang cherap dunon nili sami nang cherap dun ji phansi bor ipo lalo la pen ke pini ke nili son si project asen si paklang ji la sinangli tum nang lang dun ikha nili ko pitong ki klem ji ni la sinangli tum nang lang dun ikha to tangte a video le pangcheng na kali atumi si nang chang yu la sobukri chui pusi nili chon la pi mayu ong soli oh my god dole Uma chokla pun ni la sabukri ke oh chudi ma mama lang chudi non ke la sabukri cham dam nang po dah tante cham dam sina berik tok po chona abukuri chona ante to
laksannya bang cumi laksannya bang si cumi ha. Oh my god, Donodang ah. Break sepilo deh. Gede piannya dah. Gitu nang tadi. Cunelo. Berkah. Oh. Toh, pinia video ke laan hen lo. Toh, tang te do me thang me kar dong.